Sonke nje sikhona izandla zethu phambi kwenkosi. Oh hallelujah. Oh yes Lord Jesus. Ngase sikavula inhliziyo zethu namhlanje. Sikhe sive inkosi ukuthi ifuna ukuthini kunye nathi. Hallelujah. My God, my Jesus. Oh hallelujah. So hlabelela sithokoze. Hallelujah. uJesu umfanelwe Hallelujah. Vala njamehlo wakho sesiyathandaza. Hallelujah. Lasibe mlona namhlanje athi baba ungadedlula. Woshakathala bakosaya. Robo shetele bekosathala baba. Rebeke shetele bekosaya. Vala njamehlo wakho egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Moyo inwele. Oshata makosaya. Rabakoshetele bekosaya. Hallelujah. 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 Agunamizu mukona bakapa. Rabakoshatala bakosaya. Hallelujah. Ukanisamwe na fulwayo. Asajostabele na yo. Na furitela. Kamikazi na mfana. Shama kosaya. Tunena mshanje na suswa Yesuini. Skaskane sikene mkara. Moshata na makosaya. Rama meko shetelele. Rima mama. Shata na makosaya. Na fura kekazi. Kone tote ya kala. Kakisi fura rekela. Moshata na makosaya. Rama koshata. Oto akine kolo. Wata uge kosaeno. Zono sasasiyala.
Hallelujah. Ngithathe lithuba ke bangcwele. Ngibulise ukuthatha umfundisi umthobela. Ngibulise nakuma umthobela egameni lika Yesu. Amen. Ngiyabulisa abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ngiyabulisa komama nabantu abatsha kusani school egameni lika Yesu waseNazaretha. Hallelujah. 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 Ngiyazama ne voice yami ukuba ndingqobolise so that ngizothi amen.
Bible, hallelujah. Amen. Yeah, bathandekayo sathatha incwadi kaLuke chapter 1. Sawuva namhlanje Nkosi ithetha nathi ngalamazwi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa bonke ke abakhona ebukhoneni beNkosi. Thank you Jesus. Nonifundela nje bazalwane bami. Ndiyanibulisa bembeni kwami tyhini bebahle khande nibone. Hallelujah. Ndicela ke sifunde nje bathandekayo ngamazwi ambalo. Incwadi kaLuke chapter 1. Siqale pha verse number 34. Thank you Jesus. Wanako kunifundela ngamfundela nje kancane. Wathi ke uMaria kuso isithunywa uya kuthini na ukubakho oku ndingazani na ndoda nje. Saphendula isithunywa sathi kuye, Amen. Yes. 1 2. Mandiphinde. Wathi ke uMaria kuso isithunywa uya kuthini na ukubakho oku ndingazani na ndoda nje. Saphendula isithunywa sathi kuye, umoya oyingcwele uyakuza phezu kwakho, athi namandla osenyangweni awusibekele. Kungoko loo nto ingcwele izalwa nguwe iyakubizwa ngokuba unyana kaThixo. Nali Thixo ilizwi lakho. The Yehova Thixo incwadi yabaHebhere chapter 4 verse 12. Liphili. Oh yes. Liyasebenza. Oh Jesus. Libukhali. Oh yes. Angothi zombini. Ngaphezu konke amahlelo. Oh Jesus. Siyathandaza ke Thixo ukuba elilizwi lisebenze namhlanje. Sivakale ngathi Thixo litsha ezinhlizweni zethu. My God. Vula ke Thixo inhliziyo zethu ukuze Nkosi lembewu ozayityala namhlanje. Thixo wami iveze isiqhamo. Oh yes. Ukuze abaninzi Thixo bahalele isiqhamo ozawusityala namhlanje. Jesus. Siyamkela ke Thixo wethu enkosi ngcwele, take over control in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Andanoma niyagodolana namhlanje bangcwele. Ndicela ninithembise. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonge mamobaleni. Hallelujah. Ngizana nithembisa namhlanje. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Asithathe abangcwele lithuba namhlanje. Sicacise amazwi esesiwachilile apha namhlanje. Amen. Amazwi abhalwa nguLuke. Amen. Mayibonge Nkosi Yesu. Amen. Mayibonge Nkosi Yesu. Amen. Mayibonge Nkosi Yesu. Amen. Mayibonge Nkosi Yesu. Hallelujah. Yazi indima yentente ithi into sithi sihamba sibe sihamba sonke. Amen. Hallelujah. Amen. Ayifani nesonto. Ngoba intente inezinto ezininzi ezenzayo. Endiyeyona nto eathekwa kakhulu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngabona nje wena ngale ndizo amen ucimba ndichitha ixesha kanti ikhona into efuneka siyenzile. Hallelujah. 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 Ikhona into eyenzekayo in the spirit. Ngoba njengoba sihlangene nje apha kukhona nalapha ekuhlangenwe khona. Bakhona abandivayo. Njengoba silapha nje ikhona nenye ikingdom ehlangenwe kuyo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yona ndifuna into yoba sithi xa sesihlangene sithi make sure ukuba ithuba selibhuti. Amen. Hallelujah. Ndicela ke mfundisi wami uhambe nje nami sishumayele nje namazwi egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah.
apha bangcwele njengafutshane sistory esi apho kuzalwa khona uYesu. Hallelujah. Mayibonge Nkosi Yesu. Wenyusa njalo mfundisi wami nje nami njengezithunzi zakho. Hallelujah. Asizoba bade kakhulu. Hallelujah. So qaqisa nje embe ngosibese siyathandaza. Amen. Apha bangcwele okokuqala kukhona intombi nala namhlanje siyibize kanjalo. Intombi ekuthiwa nguMaria. Mayibonge Nkosi Yesu. uMartha wayekhona, which is uMary. Hallelujah. Njengoba uMary nje khona kule verse esifunda kuyo namhlanje, izwi lenkosi lithi waye engaged. Mayibonge Nkosi Yesu. Ngamanye amazwi waye kwi-preparations zokuthi ezotshata. Cela nindive bangcwele, cela nindive bathandekayo. Ndingatsho ke ndithi ilobola yaselikhutshiwe. Sesiyazi into yoba uMaria uzotshata. Glory to Jesus. And kuyabonakala into yoba uMaria lona wayeyintombi eyayiziphethe kakuhle. Ngoba asiyiva kwi-English yesilungu i-version ye-English isixelela into yoba Mary was a virgin. In other words, Mary noma zazikhona. Mayibonge Nkosi Yesu. Mayibonge Nkosi Yesu. Ngoba kuyabonakala into yoba xa umuntu aziphethe kakuhle uyakwazi ukuyifumana i-visitation ye-angels zezulu. Cela nindive bathandekayo. Cela nindive bathandekayo. Ayithi lento uMary okanye yena wayespecial into yoba atafumane i-visit from the angels ezisuka ezulwini. Kodwa indlela uMary awayeziphethe ngayo yiyo eyamenza into yokuba i-angels zi-attracteke kuye. Ngokuthixo akavizitheli noma ngubani, kodwa uNkulunkulu before avizithe uqala bheke indlela yiyo. Glory to Jesus. My God. Asifanga apha uMary kuthetha ngento yoba okanye wayeyi-prayer warrior. Khange siyive loo nto leyo. Khange sithi into yoba uMary was a preacher. Kodwa sithi into enye into yoba uMary wayeziphethe kakuhle. I strongly believe in Toba. We environment wayekuyo zasikhona opportunities zokubumela ngaphila ngokwendlela zamanye amantombazana. Kodwa uMary nabephila phakathi kwaso wakwazi ukuziqoqa. Ngoba uzoziphathe kakuhle akudingekanga into yokuqala uthathwe ubekwe endaweni engafumana challenges. Kudingekala ubekwe phakathi kwazo, kodwa sikubona phakathi kwazo kodwa uziqoqile. uYesu ayobe emhlabeni uthi ihlabathi alizulithanda ngoba nama lizithandanga. Azothi xa ithandaza athi andithandazeli ingoba basuse ehlabathini, kodwa bagcine phakathi kwalo. Ngoba bagcine phakathi kwalo linentutshiso kodwa iziphathe kakuhle. Awukwazi ukuyinikwa i-award yokuthi unqobile ungakhange udibane namaphela endleleni. Asinokwazi into yoba sithi uMaria wayeziphethe kakuhle kanti zange ke ahlangane nezinto kodwa ziqoqe. Ngiyimisele mfundisi uphila eyami imayikhi. Ayona nto namhlanje esizothetha
ngibonge inkosi ngibonge inkosi sivame kwathi kaDaniyeli aDaniyeli bethenjwa ethenjelwe eBhabhiloni sebazibona ngemini nasone ngokukhetheka kumkhathi sebezona sethi James thina sesizimbolisa ngokukhetheka kumkhathi basiqoka uThixo wenza wonders ngabo ngoba uThixo akayikabeli into engekho kusiphatha Zana tuthethe kanjalo namhlanje. Zana tuthethe kanjalo namhlanje. Inoma banyama lombuso. Inoma kukhona abanye sibazulu nje. Abaphila ngokwendlela zabo. Kodwa bayasebenza sebenza amandla. Yimanje unikeze lento. uThixo is a respecter of his word, not of a person. Maria wasiphatha kakuhle sivake ngoku kufika isithunywa uGabriel sithi nakasemulisa sithi hello favor yeyifona ngoba usiphethe kakuhle even ifavor kamuntu iyahlala phezu kwakho tena ndive ngoba siyathandaza sithi isithunywa kasifika sithi wena ubusisiwe sawubona babekhona abanye abantu ababekhona esiqaqweni kodwa isithunywa sakhethi kukaMary sathi bonja wena ubusisiwe sona yabona kasibonga kakuhle uthi ngobulala uyifile iyiphrithi sasho uvumayinwala ngobulala uthakweni uvika uwayinwala usinekela impilo yakho sifuna sifike sesithi bonja wena ngoba usikelele asebuza uMaria kumbuliso njani lo athi ukhela ngalo mbuliso haleluya sizothi kasikhubela isithunywa sithi kaloku wena usikelele kukhona into azoyizala kukhona into azoyikhulelwa ethi lento azoyikhulelwa le ayithi intimacy of a man kodwa lento azoyigibela ithi kumalayinwet asoboza uMaria athi yowenzela njani lento aphethe uGabriel athi the power of the Holy Spirit will overshadow you. Hallelujah. Hallelujah. Amandla ngaphezu konke ayokukusibekela. Namhlanje sothetha lonto sizothi xa uphila kakuhle amandla ngaphezu konke ayokukusibekela. Uyawuphila uyawumila nalapha kuthiwa akumile into khona wash kukhona amandla ngaphezu konke ayisibekele impilo yakho. Sizothetha lonto namhlanje sibe sesiyathandaza ngoba sibona abantu ngoba siyaphila emhlabeni
bebeke bazama ukusigcina kodwa bahamba endleleni baphulukana nalento. Ingathi nabo banombuzo kaMaria athi yobenzeka njani into yokuba Yesu ubuye thina sisaphila kakuhle namhlanje khona impendulo itamandla kama leyiwele ayakusimekela impilo yakho. Abanye banombuzo into abayimani madoda sayaphi ezamini emakuthiwe ngomprofethi uJoel, in the last days I will pour out my spirit. Abanye balakezelela lo mihla ndizwathi namhlanje lo mihla ikhona, lo mihla iyaqhubeleka kodwa idinga abantu abazoziphatha njengoMaria. In these days, Santana Gabanama Yakakura damage. Message by a Tandas, Quatanamina Piniam, Quatanam Shacha, says I was in pink, says what I did fasting Yago, what did dig away now, what did Pentecost, but we 40 days fasting. Go to James, go to Abraham. That's the human goal. Look at us at the Lord. So that you don't feel him taught. I'm a somebody can make sure to a talent. Go to Iman. I'm not going to mind way. As I receive again, siyatangaza siphila kwixesha apho leli jikelele nabefundisi xolo bandiyithetha kodwa ijikele abanye abantu abasenalo ithemba lokuba siyakuyingamla laa nto kodwa sifuna ukuthembisa namhlanje inoba kungakuphile kakuhle umenje kakuhle amandla kamoyingcwele ayakuyisibekela impilo yakho. Namhlanje sothetha lodwa sobeka isidaba phila kakuhle uziqonde uSathane uyayazi ukuba lento inamandla xa uphila kakuhle umzalwana kangajola ngesenze zonke izinto kodwa umfaka uqhuko ngoba uyayazi uba ayingaphili kakuhle akazuyifumana lento. Abanye bangasenzi zonke izinto kodwa babe nomoya wokuhleba. Ithi lento nomifuna ubaba umfundisi uJames ifike ihogele imali kunento enukayo iphethe umfa. Yintoni ngenzala lento? Yintoni ngenzala lento yathiko kanti ubheko wasendulo? Ukuphila kakuhle, ukuphila kakuhle kwathi yokuqala yendumiso ayiyo lomuntu engahambiyo engahlaliyo embuthweni zamagxeki ithi nayithetha onjengomthi amilisele phezu kwemijelo yamanzi. Why amazalwane kathi namhlanje abeka-well-planted babhuthe nje lento kodwa namhlanje God is calling us ukuthi sibuyele kwi-righteousness kuphela. Azathi uhlabelela iva silifuze elobandla lagala labusiso asisukulifuza ngendlela esithandaza ngayo kodwa solifuza ngehambo. Namhlanje sothetha ngalutho imali kakuhle lento izothetha nomama izothi ufake i-safety belt ikhona into ethomayo izothetha nentombi izothi ufake i-safety belt ikhona into ezokwenzeka. Imali kakuhle zothetha lonto imali kakuhle wahlala njalo umaro uMary
ephile kakuhle kwathi kusenjalo yehla lethu yamthatha naye yesibekele impilo yakhe waqala wefa ngoku ingathi impilo yami ayifani nakuqala kanti kunento efakiweyo ngaphakathi. Ndike ndake ndithetha kwenye indawo ndathi ibandla lisemva, ibandla lekuthiwa ngoku kusibintesha apho esithi uyashumayela ababehleli phansi phakama ethetha ngelwimi ngqina bathi loo nto iqalile ngoba ibandla liyaphithizela uyesu kayifunke emangcwabeni uthetha into eyi-1 uthi Mary ungathi qhukumisi ngoba uyayazi utoba le nto ilahleke kumele uqhukunyiswe. Abazalwane banamhlanje bayathukunyiswa, bathukunyiswa zi-unforgiveness, bathukunyiswa zizo zonke izinto imketho and umkonto usathana kanengxaki nabo uyabayeka basebenza because abazi bana-impact. Kodwa le nto izibe namandla ayithi umuntu ozobaneliswa lukhulu ashawute imanje kakuhle ekuqabela into yezulu imanje kakuhle uthi ubeke emva kuthi sithandazele ndingakufa ndibeka phambili kodwa into yezulu isuke ihlithi izothukumisa umntu kwenkaba ngento uphila kakuhle. Ngoku Satan is trying to confuse ibandla. I think njengoba ipower isembele umuntu ashawute kayithandaza abantu bashifte kwiposition zabo ibe ngulo enzela ukufana nalo lo ayeke iposition yakhe. Namhlanje I'm calling you ukuthi go back to your position umeka kuhle kuphela sothetha loo nto namhlanje sayithandaza. uMary waphila a righteous life uthixo wamqabela. Utata wethu uEliya waphila kakuhle wathi wenyuka phezulu akanantwaba intoni yamnceda waphila kakuhle. uEnoki waphila kakuhle wathi wadisappearisha intoni yabancedayo kukuphila kakuhle. Amen. Namhlanje bangcwele andizibamdi kodwa ndizothi kuwe khawuyiphuthume into yokuphila kakuhle. I know siphila kwilizwe elinzima kakhulu uthi soyibamba inkolo isuke iphume phakathi kwezandla kodwa fight for a righteous life. Siyathandaza cela sibeke izinyawo siyathandaza. uMary waphila kakuhle. Zazikhona zonke obstacles, zazikhona zonke izinto ezazingayichaphazela inkolo yakhe kodwa wasuke waqina isibindi. Namhlanje likhona abangcwele to provoke you ukuthi lento ayingo ukuthi okanye uzile kangakanani kodwa phila kakuhle. uYesu injengoba namhlanje samile sithi inkosi kungenxa njengoba waphila kahle semhlabeni wathi unyukele esonweni ephila kakuhle. Futhi ungeneza ungasonela uze ngaphambili. Sizothandaza namhlanje isizathu sokuba ndithethe ngohlobo ingxaki ndiva ipressure yokuthi ibandla lilekwa kangakanani ekubeni uSathane lijobhe kodwa kudingeka abantu abazobaleka. Sibaleke abangcwele noba zishiya iphathi zethu esilokhu sibalekele impilo engcwele. Inkosi isikelele. Xa sathandaza ngalo mzuzu senzela uba umuntu nomuntu ajonge inhliziyo yakhe emveni uba ejonge inhliziyo yakhe ajonge indawo ame kuyo
abona uThixo enako ukumhlangula. Namhlanje umkhonzi kaThixo uthetha ngokuma kakuhle. Uthetha ngentombi phakathi kwentombi. Uthi le ntombi zazikhona izinto ezasinokwenza uba ingemi kakuhle. Kodwa kule ntombi ayibalisa imbali. Kukhona into eyafikayo kula ntombi. Yenza uba intombi le mayime kakuhle. Ngapha koko yayinako uba ingami kakuhle. Kodwa kunento eyafikayo. Loo nto yafikayo yenza la ntombi yabe seyisima kakuhle. Nathi sinako ukuzimela kakuhle kungekho nto eyosenza sime kakuhle. Wathi ekumeni kwayo kwakakuhle uThixo wayisikelela ngomthatho phambi koba ithathe. Wathi before ungene emthathweni qala kulo mthatho ukuze ukwazi ukuma kakuhle. Sizawuthandaza. Afuna ngeGenesis chapter 18 verse 14. Ithi kukhonjwa na uThixo emnqabelayo. Uthi kufika ngesithunywa kumama eseyikhulile seyingena eseni labesifazane. Uthi izokwenzeka kanjani lento ngoba sendimdala nendoda yami seyaluphele. Ngabe ikhona into uThixo enokumnqabela uba ungakwazi ukuma kakuhle. Xa sothandaza uthi Davide dala Thixo ngaphakathi inhliziyo ehlamukileyo. Ndifuna nawe namhlanje uthi Thixo ebusuku nenze ndime kakuhle. Khona izinto Thixo ezizafika apha ebomini bam andema kakuhle nabhanga olunye unyawo lwemangapha olunye lwemangapha nazikuza into zikaThixo. Unamhlanje nenze ndime kakuhle. Vala amehlo akho sizothandaza. Jonga wena uyeke lusecaleni kwakho. Uthi Thixo ndenze ndime kakuhle. Ndiyafuna Thixo ukukhonza ngale ndlela ufuna ngayo. Kodwa Thixo zikhona izinto ezindenza ndingakwazi ukukhona ngohlobo ufuna ngalo. Ngoba kungekho nto eqabelayo. Khawundenze Thixo nawe namhlanje ndime kakuhle. Alikayifuna lo mama isithuna sifika kuye ekwalupheleni into yamncithayo. I believe uba kukuma kakuhle. Wathi noma sendimdala sendaluphele nokuThixo okakaloku nje lento endifunayo engekanikezi kodwa into ezawuyenza ngomdonsa ngokuma kakuhle. Ngokwenene wema kakuhle kwi-age endala, kwi-age yethu esibona le nto ngekenzeke wanceda ukuma kakuhle. Ndifuna nawe namhlanje kuloo ndawo kuyubaleka uzapho uthi laa nto Thixo wayinikela ntombi yakwazi ukuma kakuhle. Ndenze Thixo nam ndime kakuhle. Baleka sizawuthandaza. Ndifuna uzise lapha ufike ume uthethe le nto apha entliziyweni yakho. Uthi Thixo ndenze ndime kakuhle. Apha evangelini zikhona izinto ezindenza ndihenqe ngenxa yabantu abaseceleni kwam, ngenxa yabantu hleze endihamba nabo bandenza Thixo yasuka eluthandeni lwakho. Kuko konke oko uthumela Thixo wakusimekela. Uthumela Thixo engcwele wayisimekela impilo yakho. Noma hlezi yasibona uyohlulakala uyaphelelwa kukuma kakuhle. Namhlanje moya ingcwele isimekele impilo yami kuze ndikwazi ukuma kakuhle. Lo Thixo ungcwele. Nalabo ke bamqulayo kumele bamqule ngokugcwele. Ndincede Thixo ndenze. Xhoma isandla sakho. Hlezi nakho nomthandazo. Othi Thixo ndenze ndime kakuhle. Zikhona izinto I believe endothi ndakuma kakuhle. Ndiyakholwa Thixo uba zikhona izinto apha kuwe endozifumana
yakubandimela kuhle ethi ngiyakholwa yakuyisimekela impilo yami ngamandla wakho kaMoyingcwele ingashintsha impilo yami namhlanje apha enhliziyweni yakho lethixo isimekele ngamandla wakho baleka nawo zapha ngaphambili sizawuthandaza njengoza ngaphambili uthixo uhlangabeza wena ngamandla wakhe kaMoyingcwele njengoba ngapha yonke lento ekwenza ungakwazi ukuyenza intando kaThixo uthi ndenze ndiyenze intando yakho endingenze kakuhle ndisenziswa nguwe Moyingcwele xhoma izandla zakho uthixo ubona inhliziyo yakho uthixo ubona inhliziyo yakho sibona umuntu thina omnye apha uthixo ubona yena ezansi enhliziyweni yakho uyazi lento ukwenza ukuthi kuba angakwazi uma kakuhle kuwe kanti nawe umanga kakuhle uthi uthi xa isondelayo afike kunevumba abuye umva alinde bahleze elivuma lonke lisuke asilazi baleliphi laziwa nguwe kodwa ungahlangapho uzenze phethene kuba ubona abantu yoyi kuThixo don't worry ngabantu because nabo baxaweza zabo naba Thixo abakhonzi nabakhonza zabo xhoma izandla zakho phambi koThixo ithi incwadi kaTimotheo oqala chapter 2 verse 8 ithi amadoda waxhoma izandla phambi koThixo engenathandabuzo engenabubi engenankqubo yonke inkqubo esenhliziyweni yakho nakweyami Thixo makayisuse namhlanje ukuze sibe lento asifuna siyo ndifuna phethe noba yintoni uthi Thixo ibandla liyaphithizela ugqibi lapho ibandla liyaphithizela umtyholi wenza disorder in the church ayikho order wenza disorder uyalibhidisa uba lingabona amandla kaMoyingcwele akhona ehlile ehla asazokwehla namhlanje kodwa ukwenzayo ubhidisa ibandla ulenza licompete ulenza lezibona ibhetele wenza yonke disorder. That's why izona namhlanje abawuthandaza babathandazela ibandla abawuthandaza babathandazela ibandla waziyeke cha uyagaza hleze kodwa abasenakho ukuthandaza ibandla babeme namdiyamemeza kuba abanako sonke sinako khanye kufuneka ukuthi uhamba sizaveil xolisa say uvule inhliziyo yakho sathandaza bonke abaphansi bolole izandla bonke abalabolo izandla uthi Thixo nami ngenze inceba Thixo yazi ba njengoba ulapho nawe uyayidinga inceba kaThixo nami njengoba ndilapha ndiyidinga Thixo nami ndenze ndimeka kuhle phakathi uThixo ndingasuswa phakathi kwezinto sikhona izinto ndingasuswa ndigcine kulihlabathi likhohlakele licorrupt lisenza izinto zonke ezingafuna kuThixo kodwa phakathi kwalo Thixo ndigcine ndibeka kuhle sizothanda ndifuna nawe tata wami kuloo ndawo kuyo uvule inhliziyo yakho nawe mama wami kuloo ndawo kuyo uvule inhliziyo yakho nawe nomapha ngaphambili thetha noThixo ulapho Thixo ulapho Thixo ulapho Thixo umoya ngcwele ulapha umuntu ulapho mamele wena uba Thixo ndingulomuntu nje ngilodhlaselwa ngumona kumsindo yonke lonto iyalisusa elubabane lakho ndingulomuntu Thixo ohlaselwe lento ehlaselayo yonke lonto Thixo iyalisusa elubabane lakho ibambe somandla ngesakho isandla undidonse undidonsa undivuthulule kusuke yonke lento yonke imfuza eyibamba impilo yama ndingemika kuhle susa Thixo lonto mayiqhekeke isuke mna Thixo ndifuna ukhonza wena ngokungcwele isibekele Thixo impilo yami isibekele Thixo impilo yami ubothi xa uzinkosi uthi Thixo
Ngiyacela ukwehlela ngamandla wakho kaMangcwele. Lord uyithandazela every day. Uthi ngiyacela wehlela ngoMangcwele akukuwa phansi. Akukuthina akujonge lo nto leyo uyicingayo. Lungayicingiyo lifunekayo. Vula inhliziyo yakho. Xome isandla zesonke namhlanje. Inhliziyo nakho nomntu wethixo isibekele impilo yami ngamandla wakho kaMangcwele. Qala ngam Thixo, nankosi ndingumntu nam Mangcwele. Qala ngam Nkosi ndiphambi kwabantu, nankosi benze ndime kakuhle. Abathixo abakhozi nababakhonzazana zininzi somandla izinto abadlula kuzo. uSathane somandla wenza amacebo ahlukahlukeneyo ukudileyo umsebenzi wakho ngabantu bakho. Sincede Mangcwele, sincede somandla, sincede mzali wethu, sincede tata wethu, senze sibe kakuhle ebandleni lakho Mangcwele. Sikhola ubuyalu ulasitela Mangcwele uba uyisilekele impilo yethu kuze sikukhonze simamele ukuthetha kwakho, senze le nto ufuna siyenze. Iningi disorder enza nguSathana ezimpilweni zethu, kodwa Mangcwele sibekele ukuze somandla sive ubambalo lwakho lehlele impilo yethu emathanjeni, kwimithambo, engqondweni, emehlweni, emphefumulweni wethu nasenyameni yethu. Sidinga Mangcwele ubabalo lwakho, sidinga amandla wakho ubuthixo ezinhlizweni zethu. Silekela somandla ngamandla wakho Mangcwele. Nkosi somandla nabo Nkosi abakhonzi zonke Nkosi izinto abazithethele kule ndawo nabangezanga Thixo uyazazi. Unasemana bancede lonke Nkosi, bakhulule bonke Mangcwele, bakhulule bonke somandla babalo lwakho Nkosi, balushe phezu kwebandla. Nyama yakho somandla bayishe phezu kwebandla, konke ngokwakho bakushe phezu kwebandla. Lungisa Thixo ibandla lakho, susa konke somandla ongakudingiyo ukuze Nkosi uthethe ngabantu, uprofete ngabo, wenze konke ngabo. Kwanamhlanje Nkosi ayibhilive uba kuyenzeka kulowo nalowo wasomandla babuyile somandla kwindlela zabo ezimbi. I believe ndithi Thixo kwanamhlanje baxolele somandla. Nam Nkosi ndingulomkhonzi wakho, ndiyabaxolela Nkosi izono zabo. I believe uba nawe ke Thixo uyabaxolela, uyabagcwalisa, uyabahlambulula. Kwanamhlanje Nkosi uyabasibelela ngamandla wakho Mangcwele. Sonke sivula umlomo sithandaze, vula umlomo wakho uthi somandla ndiyabulela ngoba namhlanje Nkosi impilo yami uyisibekele. Ayisakufana Nkosi nasemalanga ndingezanga kuthethwe ngezwi lakho. Ngokwenene Nkosi I believe uba Nkosi ayikho into enqabelayo ngoba namhlanje uyisibekele impilo yami. Njengoba ndiyakholwa uba namhlanje undenze ndema kakuhle, sendilele ekhaya. Thetha kaMangcwele, thetha kum zonke izinto ekudala uzithetha singazazi basomandla. Nguwe lothethayo, uxolo Thixo, uxolo somandla, uxolo Mangcwele, uxolo somandla, uxolo Mangcwele, uxolo. Oh Nkosi, uxolo somandla. Khona izinto Nkosi ekudala Nkosi zithetha singazimameli Mangcwele, sakulibazisa Thixo wethu. Nkosi uxolo Nkosi, uxolo somandla, uxolo Mangcwele, uxolo dada wami, uxolo Nkosi, uxolo Moya Ingcwele. Oh Nkosi, oh somandla, oh Thixo. Oh Nkosi, oh somandla, xa sothandaza azokukhona into efika enhliziyweni yami ethi kukhona izinto